Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Para jamaah Masjid Miftahul Jannah rahimakumullah, alhamdulillah urang tiasa ngalaksanakeun salat subuh berjamaah. Mugi amal ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sholawat sinareng salam mugia tetap dicurahkeun ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu parantos nuduhkeun ka urang sadaya ka jalan anu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala, nyaeta dinul Islam. Mugi urang dipaparinan tetap teguh dina ngalaksanakeun ajaranana, oge sholawat oge ka kulawargina, ka para sahabatna, tur sadaya anu ngangkeun janten umatna hingga yaumil akhir. Jamaah Masjid Miftahul Jannah rahimakumullah, nuntut ilmu diwajibkeun ka sadaya jalmi Islam, baik itu pamegat atanapi istri. Dauhan Kanjeng Nabi, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Nuntut ilmu itu wajib, hukumna fardu bagi orang Islam laki-laki dan orang Islam perempuan. Aslina eta hadis diparentahkeun ka kaum pamegat. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Jadi ka ibu-ibu mah henteu. Sebab yang wajib itu laki-laki, nah terus yang laki-laki atau para suami itu mengajarkan kepada istrinya. Namun kumargi para suami sibuk dengan bekerja, sibuk mencari nafkah, akhirnya ditambahin dengan muslimat, yaitu kaum perempuan juga wajib. Seperti wajibnya kaum laki-laki sholat berjamaah ke masjid. Kalau perempuan mah enggak wajib. Kumargi ya, sholat berjamaah itu lebih baik daripada sholat sendirian.
hiji ge mun bisa Fatihah gitu. Dikhawatirkeun Fatihahna can bener, akhirna kaum ibu-ibu ge monggo rek ka masjid mah kan gitu. Nah itu diantarana, jadi kabayang ya, makanya di majlis-majlis taklim nu seueur itu ibu-ibu nu ngaos itu ya. Margi ya panginten para suaminya itu sibuk dengan bekerja sehingga henteu sempet thalabul ilmi, maka ibu-ibu nawain nu thalabul ilmi. Jeung kabayang deui lamun bapak-bapana getol ka pangajian gitu, paling nu diajarkeun ka istrina teh naon cing, lamun dicandung teh sunah paling gitu. Nah itu diantarana, jadi wajibnya thalabul ilmi itu kata Imam Al-Ghazali, anu kumaha sih ilmu naon sih anu wajib dipilari teh gitu. So Imam Ghazali nyata ilmu hal, ilmu yang berkaitan dengan kewajiban kita atau ibadah kita kepada Allah, ilmu yang berkaitan dengan ibadah kita sehari-hari ya, diantaranya umpamanya ilmu wudu, karena kaitannya itu dengan sholat, wajibnya sholat, maka kita harus tahu rukun wudu, syarat wudu, sahna wudu, batalna wudu, makruhnya wudu, dan sunahnya wudu. Kita harus tahu ilmunya. Yaitu yang wajib kita cari. Begitu juga sholat. Ilmu sholat ya kita harus tahu. Itu kata Imam Ghazali, yaitu ilmu hal. Itu ilmu yang berkaitan dengan ibadah kita, kewajiban kita sehari-hari. Nah, di dalam menuntut ilmu ya mesti ya kita ingin mendapatkan ketenangan, karena yang ilmu yang kita cari itu ilmu yang bisa mengetahui aib-aib diri kita sendiri, terus ilmu yang bisa mendatangkan rasa takut kepada Allah, dan juga ilmu yang bisa kita mengenal Allah. Terus sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bisa mendatangkan rasa takut kita kepada Allah. Khairul ilmi makana khasyah ma'ahu. Itu diantaranya kewajiban kita menuntut ilmu. Karena antara amal dengan ilmu itu harus sejajar, Bu. Harus sejajar. Karena kalau kita tidak sejajar, ya
antara ilmu dengan amal. Ilmu yang amaliyah, amal yang ilmiah. Ilmu yang diamalkan dan amal yang memakai ilmu. Seperti itu. Dan itu harus sejajar. Karena kalau ilmu tanpa diamalkan itu akan hilang. Gitu. Itu akan lupa kalau ilmu tidak diamalkan. Umpamanya baheula mun digetol salat duha teh apal doana oge, sanggeusna salat duha tara dilaksanakeun akhirna poho doana salat duha. Ya karena nggak diamalkan. Gitu. Begitu juga misalnya kita bisa membaca Al-Quran. Keur maca Al-Quran mah sering baca Al-Quran, sering ngaderes, lancar bacaan teh. Macana ge lancar. Tapi saanggeusna henteu diamalkeun, henteu ngaderes, nya garek gok deui gitu bacaan teh. Nah itu contoh bahwa ilmu dan amal itu harus sejajar. Kita nambah ilmu juga nambah amal. Man izdadal iman walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa buda. Siapa orang yang bertambah ilmunya namun tidak bertambah petunjuknya, tidak bertambah hidayahnya, tidak bertambah amalnya, bukannya malah dekat kepada Allah, ya, sebaliknya malah jauh, ya, illa buda, jauh kepada Allah. Ya karena kita mendekat itu ya, dengan amal. Kita taqarrub itu dengan amaliyah gitu. Nah itu diantaranya. Jadi ilmu dan amal itu harus sejajar, harus beriringan gitu. Karena ilmu lisan itu adalah ilmu yang bisa kita berhujah, berargumen. Itu bisa berargumen. Yo dalilna, yo hadisna, yo Qur'ana. Bisa ngadalil, berdalih itu bisa. Gitu. Tapi ilmu hati, ya itulah yang selamat. Karena ilmu hati itu kaitannya dengan ihsan nanti. Karena sabar, ikhlas, ridho itu bukan amalan lisan, tapi itu adalah amalan hati yang tidak bisa orang itu tahu. Itu. Kalau pintar ilmunya bisa dipamerkan, ya. Orang pintar dengan ilmunya itu bisa pamer, tapi dengan akhlak nggak bisa. Kalau akhlak itu nggak bisa dipamerkan, karena ya akhlak itu spontanitas, gitu. Tidak bisa dibuat-buat, gitu. Nah itu diantaranya. Jadi perlunya kita thalabul ilmi, ya. Karena dengan ilmu itu ya, kita tahu ya, cara-cara melaksanakan ibadah. Bahkan awalnya kita menuntut ilmu seharusnya itu ya ilmu tauhid.
Kalau dulu itu kan sampai dipupujiankeun ya Allah wujud kidam bako itu kan. Daena pupujianna geus dilarang gitu. Geus eueuh pupujianna oge gitu. Jadi geus teu apal meureunnan kan itu. Itu penting itu. Karena apa? Sebelum kita beribadah kepada Allah, kita harus mengenal dulu Allah. Rek kumaha urang ibadahna wong ka Allah wae teu kenal. Dengan cara apa? Ya itu tadi, mengetahui tentang aqaid. Ya. Yang Allah wujud kidam bako, sifat wajibnya Allah 20, sifat mustahilnya Allah 20 naon lalawananana gitu. Sabalikna tina sifat wajib mustahil. Terus sifat jaizna Allah anu ayah hiji. Terus sifat wajibna para nabi dan rasul sifat ayah 4. Terus sifat mustahilna nabi dan rasul itu sabalikna tina sifat wajibna nyata sifat mustahil ayat 4 ditambah sifat jaizna para nabi dan rasul. Jadi semuanya itu ada 50 anu disebut aqaid 50. Nah itu contohna ilmu tauhid ya. Baru kita ilmu fikih gitu. Dari mulai awal masalah apa? Kalau bab-bab fikih itu biasanya kalau kitab-kitab fikih itu dimulai dengan toharoh, bersuci, suci. Kita harus suci dohir, ya gitu. Itu kalau di bab kitab fikih. Tapi kalau bab kitab akhlak itu biasanya diawali dengan bab taubat. Jadi ya harus dohir batin kan gitu. Nah itu jadi intinya ya, pentingnya kita tholabul ilmi ya. Terus ilmu yang kita cari itu, yang wajib kita cari itu adalah ilmu hal yang berkaitan dengan ibadah kita sehari-hari gitu. Adapun misalnya ilmu ekonomi, ilmu kedokteran, ilmu pertanian itu mah fardu kifayah. Minimalna sa lembur tonjong itu aya saurang anu jadi dokter, anu jadi ahli ekonomi, anu jadi ahli pertanian, kayak diajarkeun ka masyarakat. Nah itu jadi mana anu disebutkan fardul ain itu ya seperti itu. Nah itu tholabul ilmi ya, sebab dengan tholabul ilmi setiap amal ya, wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu amalu mardudatun latuk balu. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu, maka amalnya itu tidak diterima, itu akan ditolak. Itu. Aku sabab teu make ilmu amalna teh. Contohna da keur semangatna ibadah gitu. Semangatna ibadah gitu. Akhirnya milu ka masjid salat asar. Laksanakeunlah qobliyah. Ya. Sanggeusna salam wiridan akhirnya anjeunna salat ba'diyah gitu. Aku sabtu make elu da eueuh salat ba'diyah asar mah kan gitu. Ku sawab teu make ilmu hanya moal ditarima kan gitu. Da eueuh kan gitu. Salat ba'diyah asar mah. Tah eta jadi segala sesuatunya itu ya kita perlu ilmu. Dan
ilmu itu ya kudu disesuaikan gitu. Saran ya diri orang masing-masing. Kullu syai'in darajat, setiap sesuatu itu ya ada derajatnya masing-masing. Ya karena apa? Ya karena bagaimanapun kita, misalnya orang memakai make up, rek dipupur, rek dikumaha segala macam, di lipstick segala macam, nah gitu. Emang sakitu-kitu nah gitu. Jangan sakitu-kitu nah moal bisa kan gitu. Nah gitu kan. Nah itu jadi kullu syai'in darajat gitu. Eta panginten anu tiasa didugikeun, mudah-mudahan urang sareng anak incu urang kalebet jalmi-jalmi anu ahli ilmu. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa didugikeun, mugi-mugi manfaat, kirang langkung nuhurkeun ditawakuf anu saageng-agengna. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.